Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Wa qala aidan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadaqallahul azim. Yang ulun muliakan para tuan-tuan guru, para alim ulama, para tokoh agama, para imam, para khatib, bilal, bapak-bapak, segenap pengurus masjid, musala, majelis-majelis taklim yang berkesempatan hadir pada malam yang mulia ini. Kita doakan mudah-mudahan tuan-tuan guru kita diberikan Allah Ta'ala kesehatan, panjang umur, dan mudah-mudahan segala urusan beliau dimudahkan oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wabil khusus yang ulun muliakan hadir orang tua kita, tuan guru kita, Al-Alimul Fadil, Al-Ustaz Kiai Haji Rusli Kurnain. Bapak-bapak, para pengurus Surau Nurul Haq beserta segenap petugas syaraknya, bapak-bapak ketua RT, ketua RW yang hadir pada malam hari ini, yang juga ulun muliakan. Hadirin dan hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang berkesempatan hadir pada malam yang mulia ini, barataan ulun muliakan. Mudah-mudahan kita menjadi hamba-hamba Allah yang dimuliakannya. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih ulun sampaikan kepada segenap panitia yang mengundang ulun malam hari ini untuk hadir di masjid atau di surau kita yang megah ini, dalam rangka kita bersama-sama memperingati hari kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ucapan terima kasih juga ulun sampaikan atas kepercayaannya memberikan waktu dan kesempatan kepada ulun untuk menyampaikan ceramah agama pada malam hari ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan bisa kita sama-sama mendengar dan menyimak, sehingga dengan harapan mudah-mudahan yang disampaikan ada manfaatnya dalam kehidupan kita dunia sampai akhirat nanti. Amin. Amin ya rabbal. Yang banyak memberi kita nikmat. Kalau di dalam Quran itu Tuhan berfirman, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Amun kau handak maitung nikmat Allah, kada kawa maitungnya. Ya, kada kah? Kada kawa. Jadi banyak nikmat Tuhan julungi kita. Nah, malam ini kita mendapat nikmat yang besar, nikmat sehat dan panjang umur. Jakanya kada sehat, mungkin kada kawa hadir nih. Apalagi kada ada umur. Bangun dari kuburan, bukahan orang. Nah, alhamdulillah. Jadi nikmat sehat itu luar biasa, Bapak-bapak. Jar orang banyak baduit tapi kada sehat, kada nyaman jar. Bujur kali. Duit banyak, ya, rumah ganal, kendaraan cukup, cuman awak kada sehat. Mudahan sehat barataan, amin. Amin ya rabbal alamin. Khalifah Harun Ar-Rasyid, beliau mengatakan, ini ngarannya, apa ngarannya nih? Cangkir. Dalamnya ada banyu, banyunya banyu teh. Nah, malam Kamis tadi, malam Jumat tadi ulun ceramah di Petang Tuaka. Ya, banyu yang disurungi teh telur, bebuih. Melimpah buihnya tuh. Padahal ulun kada bisa minum teh telur tuh. Tapi karena disuguhi, menghormati, ulun isap jua lawan pipitnya sekali dua kali isapan. Mun ini hobi ulun nih, di manakah tahu nih? Banyu teh nih. Ulun izin minum dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ujar Raja Harun Ar-Rasyid, andai kata, andai kata tu mun bahasa Arabnya lau. Lau, Pak lah. Lau itu ngarannya huruf imtina, kada bakal mau terjadi, kada. Seandainya. Nah, seandainya, ujar Harun Ar-Rasyid, di dunia ni kadada banyu kecuali hanyar ada secangkir ni. Secangkir ni aja adanya. Jar sidin, aku wani membayar banyu secangkir ini dengan menjual separuh kerajaanku. Ini banyu nih. Ya. Berarti ngalih kalau kada bebanyu kan? Ya. Mun kada bebanyu ni bisa mati. Bisa mati lah. Tapi yang mematikan, kita sepakat berataan, yang mematikan Allah Ta'ala. Ya. Nah, maka karena mahal harganya nikmat Tuhan banyu ini, ya, selama masih bisa dimanfaatkan, kasihan jangan kita buang-buang. Ya. Amun kita handak besuci, behadas kecil, handak sembahyang, pakai apa alat besucinya? Pakai banyu. Amun kada kawa makai banyu karena ada uzur, boleh pakai debu, ngarannya batayamum. Bukan mun ndak ada banyu boleh kada sembahyang, kada, ganti pakai tayamum. Ya. Ulun suah taimbai makan lawan Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf. Mungkin banyak santrinya di sini yang punya pesantren Darul Ihya di Pasuruan tuh. Beliau datang ke Tungkal. Kami makanan di rumah Sekda di Tungkal tuh. Tuntung makan Habib tu di hambal tu nasi tu besirakan. Nasi itu besirakan, dipilihi Habib tu imbah tuntung makanan. Sangka ulun dibuat ke piring atau dibuat ke basuhan yang sudah kita basuh tangan tu. Sakalinya milihi buat ke muntung. Han, Pak. Ya. Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf. Ya, ada semalam datang ke Tungkal. Kada mau orang tabzir, apalagi baras, apalagi nasi. Perasaan ulun waktu ulun halus-halus, biasa orang-orang tuha kita, nini kita nyambat, "Kasihan su, Cu ai, jangan nasi itu behamburan," nangis inya aja. Pian biasa mendengar? Ya. Di dalam kitab I'anatut Talibin, di dalam I'anah, I'anah itu syarah kitab Fathul Mu'in. Ya. Kalau I'anahnya juz kedua, kalau hendak mencari, insya Allah babnya bab zakat. Ya, bab zakat. Di antara yang wajib dikeluarkan zakat itu adalah, apa namanya, biji-bijian atau makanan pokok. Amun kita, wadah kita ni makanan pokok kita apa? Baras lah. Amun dimasak ngarannya nasi. Nasi yang kita makan, yang kita jadikan makanan pokok itu, bapak-bapak, luar biasa dahsyatnya. Ada ulun betamu di dalam kitab Kullul Asya allati nabata minal ard fiha da'un wa dawa'un illa ruzza. Fa inna fihi dawaan wa la da'a fihi. Ujar ulama di dalam kitab nih lah, tapi kita nih percaya kalau berataan lawan ulama. Nya bisa kada percaya wan ulama, mun kada dari Nabi langsung, jangan dipakai ja. Nabi haja nyuruh umpat ulama. Iya. Kembali ke Quran, kembali ke hadis. Iya jua kah kembali ke Quran, ke hadis? Sebenarnya kalau kembali ke Quran, ke hadis tuh, kalau bicara masalah ibadah, muamalah, munakahat, jinayat, itu yang kembali ke Quran hadis tuh sebenarnya ke fikih itu kembalinya. Fikih itu pian lah di awal-awal pembahasan fikih. Fikih itu pembahasannya empat, masalah ibadah, muamalah, munakahat, jinayat. Itu rata-rata di awal kitab itu dijelaskan, wa maudhu'uhu minal kitabi was sunnah. Pengambilannya fikih itu, pengambilannya dari Quran dan dari hadis, wal ijma, ijma ulama, wal qiyas, dan qiyas. Ya. Dan kada boleh, bapak-bapak, kita sakahandak parut kita mamaham Quran dan hadis. Kana Abu Abdillah Ahmad bin Hambal hafiza alfa alfi hadis. Ini ujar ulama usul fiqh. Imam Ahmad bin Hambal itu mujtahid mutlak. Beliau itu mujtahid mutlak lah. Murid Imam Syafi'i, paguruan Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Ya, sidin itu hafal 1 juta hadis. 1 juta hadis. Imam Bukhari hafal hadis 600.000 muridnya. Imam Muslim hafal hadis 300.000. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani yang kitabnya rata-rata dipakai di pesantren, nama kitabnya Bulughul Maram ngarannya. Itu hafal hadis 100.000. Amun hadis kawa mahafal 100.000, sudah berhak mendapat gelar Al-Hafiz. Makanya pengarang Bulughul Maram itu dipadahkan Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani. 100.000 Al-Hafiz dah. Apalagi model Ahmad bin Hambal 1 juta. Seorang ulama di tanah Jawa bergelar Hadratus Syekh. Siapa dia? Hasyim Asy'ari. Hasyim Asy'ari itu dapat gelar Hadratus Syekh itu sebabnya hafal hadis Kutubus Sittah. Sahih Bukhari hafal, Sahih Muslim hafal, Sunan Abi Daud hafal, Sunan Tirmizi hafal, Ibnu Majah hafal, Nasai hafal. Maka dapat gelar Hadratus Syekh. Ini ulun, guru ulun ceritalah. Imam Kiai Hasyim Asy'ari itu amun ragu-ragu tentang hadis, kita percaya lawan ulama lah. Ini guru ulun jar, tapi terserah aja nah. Ini ulun dari guru dan ulun yakin. Beliau itu jar, amun ragu-ragu tentang hadis, langsung batakun lawan Imam Bukhari. Kaya apa caranya? Tuhan kawa maulah caranya. Ya, Pak. Insya Allah kita percaya lawan ulama. Ini sikit-sikit hadisnya maudhu, palsu tuh hadisnya. Aturannya kalau kita kada tahu hadis, bagus lah kita bapandir, aku kada tahu. Ya, jangan nyambat dak ada. Wajar ya, dak ada, awak hafal hadis 100, itu gin amun 600 hafal. Atau dua potong hadis saja nyambat dak ada hadisnya. Ya. Ujar Imam Ahmad bin Hambal, aku jar sidin yang 100, yang sejuta hafal hadis, aku kada kawa paham amun kada Imam Syafi'i memadahkan pemahamannya hadis itu satu per satu. Han, itu, Pak. Hari ini kadang-kadang orang mananding-nanding Imam Syafi'i lawan Imam Bukhari. Imam Bukhari hebat, tapi Imam Syafi'i, bapak-bapak, ahli hadis. Ya. Nah, ini. Ini ulun cerita ulama pang tadi lah. Cerita ulama. Nah, dan ulama harus kita muliakan. Kenapa maka dimuliakan? Nabi nyuruh. Nabi nyuruh. Ya. Akrimul ulama, muliakan jar Nabi orang alim. Kenapa maka alasannya? Fa innahum warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris nabi, dan para ulama kada mewarisi dinar dan dirham aja, kada mewarisi dinar lawan dirham kada lawan nabi-nabi yang sudah terdahulu, tapi yang diwarisi oleh para ulama tu ilmunya. Ya. Faman akramahum faqad akramallaha wa rasulah. Yang muliakan ulama jar Nabi berarti memuliakan Allah dan Rasul dan Rasulnya. Ya. Ulun kalau boleh batakun lawan pian, yang paling banyak jasanya lawan kita hidup di dunia ini pertama siapa, yuk? Pertama, tolong pang geniikan jawabannya. Nah, udah ulun aja jawab lah. Pertama, yang kita peringati hari malam ini, hari lahir, hari lahirnya. Paling banyak tuh jasanya lah. Ujar Tuhan kepada Nabi kita, "Laulaka, laulaka ma khalaqtul aflak." Kalau bukan karena engkau, wahai Muhammad, niscaya alam semesta ni kada kuciptakan. Berarti mun kadada Nabi, kita kada ada, kada ada. Sar. Karena Nabi diutus, kita jadi orang beriman. Nabi diutus, kita tahu mana yang hak, mana yang batil, mana yang halal, mana yang haram. Nabi yang paling berjasa. Kemudian daripada itu, Nabi kadada lagi, pewaris Nabi juga orang yang sangat berjasa, yaitu para ulama. Ya. Kada usah pian masalah yang serius banget. Kita handak beselamatan haja di rumah lah. Nak selamat kan? Mun beselamat berarti doanya doa apa ngarannya? Doa apa? Doa selamat deh. Nah, amun kita nyelamat doa Mun maarwah, doanya doa arwah. Ya. Mun maarwah doa arwah, selamat baca doa salah. Tuntung baca manakib, doa manakib. Doa selamat tu pian kada panjang kada. Cuman mun kadada hafal, kada wani kita baca. Kada panjang doa selamat tu. Ya. Hari ini alhamdulillah bapak-bapak lah, guru-guru kita masih ada. Kaina kalau kadada lagi, ujar Rhoma Irama, kalau sudah tiada baru terasa. Hari ini masih ada guru-guru kita. Nah, mumpung guru-guru kita ada, hargai dan hormati mereka. Makanan yang disuguhkan mun kada dibaca doa selamat, apa yuk? Kada aci asanya nyalamat. Kada sah kita nyalamat. Kada afdol aja. Apalagi kalau sudah yang agak besar permasalahan sedikit, ya, kematian kita, keluarga kita, ayah mama kita, keluarga kita, dak ada guru-guru yang memandikan, dak ada yang kawa memandu jadi imam, yang bacakan talqin. Aduh, kaya apa nasib kita? Hah? Maka ulama yang berjasa ini, balaslah kebaikan mereka. Man asda ilaikum ma'rufa fakafi'uh. Siapa yang sudah berbuat baik kepadamu, jar Nabi, balas kebaikannya itu. Balas kebaikannya. Fa in lam taqdiru ala mukafaatihi fad'u lahu. Amun kada kawa membalas, minimal doakan mereka itu. Ya. Nah, doakan Nabi kita, banyak-banyak baca salawat. Ya. Doakan guru-guru kita, mudahan sehat walafiat. Nah, kita kada ingat kisahnya lah. Jadi ulun ada membaca di dalam kitab, setiap yang tumbuh dari bumi, ya, tumbuh-tumbuhan yang tumbuh dari bumi itu ada yang mengandung obat, ada yang mengandung penyakit. Nah, itu, Pak. Yang mengandung obat kada apa-apa. Kita gunakan untuk kita jadikan obat, kada apa-apa. Ya, belinder aja, jahe, kunyit kah? Kena banyunya diminum sebelum sembahyang subuh, baca salawat 10 kah? Ayo, kada apa-apa. Handak baubat, ujar orang tuha-tuha kita, cari daun sirih ja. Nah, daun sirih yang kaya apa? Yang tatamu urat. Ayo, kada apa-apa, kada salah dah itu. Ya. Ada juga yang bisa membawa mudarat, jangan dimakan, jangan menyayur halalang. Ya, pucupaku aja diulah sayur. Ya, buris parut kita. Nah, jadi setiap yang tumbuh dari bumi itu, jar ulama, ada mengandung obat, ada mengandung penyakit, kecuali baras. Baras ini tidak ada mengandung penyakit, yang ada hanya obat aja. Baras itu. Han, hebatnya baras itulah. Maka tadi jangan kita sia-siakan. Makan kalau bisa dihabisakan. Ya. Bahkan lagi ulun tatamu jua di dalam kitab, tusannus shalah inda aklir rus li'annahu khuliqa min nurihi sallallahu alaihi wasallam. Hebat lagi baras ini, Pak lah. Disunatkan kita membaca salawat tatkala kita makan nasi. Han, ada tuh ulun tatamu, Pak lah. Mun bismillah sudahnya dari bahari lah kita makan baca bismillah. Eh, rupanya ada bacaan pulang makan nasi itu, baca salawat. Kenapa disuruh baca salawat? Karena ujar ulama, baras itu diciptakan oleh Allah dari nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi wasallam. Ya. Tapi semuanya makhluk yang di dunia ini diciptakan dari nur. Bujur, semuanya dari nur Nabi. Cuma kalau beras itu Ar-ruz khuliqa min nurihi sallallahu alaihi wasallam bila wasitah. Beras itu diciptakan Tuhan dari nur Nabi tanpa melalui perantara, langsung. Nah, ini. Subhanallah. Sunat pulang, Pak, lah kita membaca salawat handak makan. Makan nasi tuh. Mun Allahumma barik lana fima razaqtana tuh ya sudah. Nah, tambah lagi baca salawat. Nah, kembali tadi. Ujar Raja Khalifah Harun Ar-Rasyid, "Amun kadada banyu lagi, ulun wani mahargai banyu ini dengan menjual separuh kerajaan." Nasi, banyu ini sangat perlu sekali kita. Ya. Berwudu, mandi junub, pakai banyu. Di antara yang dilarang tatkala kita berwudu, tatkala mandi junub, tapi walaupun larangannya kada haram, larangannya makruh, tapi larangan jua, itu adalah israf, berlebih-lebihan makai banyu. Lah. Sacacibuk manyiram sakali tiga kali, tiga cacibuk. Ya, makruh balebih-lebih makai air waktu berwudu, waktu mandi junub. Ya. Tapi jangan pulang pian kena gara-gara handak sedikit aja makai banyu, kada liput awak mandi junub, kada sah pulang. Liput awak, rata banyu ke seluruh tubuh, tapi jangan banyak makainya. Rata air kena anggota wudu. Amun kada kana, kada sah wudunya. Amun kada sah wudunya, nyata ai kada sah sembahyangnya. Karena sembahyang harus berwudu. Amun wudu kada sah, itu hukumnya sama kada bawudu. Amun sembahyang kada sah, sebenarnya sama kada sembahyang. Amun sembahyang wajib, berarti inya kada menggugurkan kewajiban, belum. Belum menggugurkan kewajiban. Tulak ke masjid benham, sembahyangnya kada sah. Amun sembahyang sunat, kada dapat pahala. Artinya, amun orang beribadah itu, bapak-bapak, kada tahu caranya. Kenapa kada tahu caranya? Kada handak ngaji. Maka semua ibadahnya tu sia-sia. Alhamdulillah, pian guru masih banyak wahini, tinggal kita aja lagi handak hadir ke majelis. Ya. Jangan dianggap enteng pengajian lah. Ya. Kami ngajian di Tungkal, guru membacakan kitab Sabilal Muhtadin. Sabilal Muhtadin tu kandal, pian. Mungkin kayak Quran tu lah kandalnya. Tulisannya halus-halus pulang. Itu setiap pembahasan satu bab tu panjang. Amun bawudu tu, mun seminggu sekali belajarnya masalah wudu, bisa bebulan-bulan hanyar tuntung. Ada orang lalu, perasaanku ja belajaran di masjid ini, bilang betetangah tahun urusan wudu aja, ja. Ngalih banget kah bawudu aja. Pak, dianggapnya remeh. Aturannya seorang kada ngaji, hormatilah orang mengaji itu. Ini jangan menghormati, nyambati ha pulang. Suruh ha bawudu, amun tahu bawudu tu. Takuni bacaan mandi junub, nawaitu sauma gadin ja. Tapi mawada orang kuat. Ya. Kita takutan pian lah, jar Nabi kita, al ilmu imamul amal. Wal amal tabi'uhu. Ilmu itu jar Nabi imam amal. Imam tu pemimpin. Maka kita ni kada kawa kada harus baamal. Ujar Tuhan, aku menciptakan kau supaya kau beribadah. Nah, ibadah kada kawa kada harus diimami dengan, siapa madahakan? Madahakan nah, Nabi madahakan, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Ya. Ujar Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, ujar sidin, "Al ilmu bila amalin atil, wal amal bila ilmin batil." Ilmu kada diamalkan, atil, sia-sia. Sia-sia. Sia-sia selama kada diamalkan. Cuman kalau orang berilmu itu, bapak-bapak, kaya pohon nang kada bebuah. Tapi kalau pohon kan kada bebuah, adalah harapan bebuah kena. Ada, tapi pohon yang ditanam ada buah, bisa bebuah. Sebelum bebuah inya kada ada manfaatnya. Tapi kan ada harapan bakal bebuah. Ilmu kada kawa makai hari ini, ada harapan kaina akan memakai, bapak-bapak. Seiring dengan waktu kaina, karena mulianya ilmu, dibarii Tuhan hidayah, inya maamalkan. Kada wahini, barang kaina handak mati, maamalkan. Ya. Karena ilmu sudah ada. Oh, kada babuah-buah jua, tabang kayu tu, ulah kayu bakar, tetap ada manfaat. Tapi wal amal bi ghairi ilmin, al ilmu bila amalin yakun, wal amal bi ghairi ilmin la yakun. Ilmu kada diamalkan, kaina ada manfaatnya. Walaupun hari ini sia-sia, kaya pohon yang kada babuah. Tapi kalau amal kada beilmu, la yakun, kada bakal ada manfaatnya. Seperti jangan mengharap ada buah kalau pohonnya kadada. Tu sama orang baamal tu, ilmu dada. Maharap-harap buah, mana buah, pohonnya aja kadada. Ya. Kadang-kadang, ya itu pang lih, ngarannya hidayah lah. Mudahan dapat hidayah kita. Guru membaca kitab, kalau guru lih ja, setiap apa, setiap malam subuh Sabtu, imbah sembahyang subuh. Ulun guru aja handak kaya umpat, cuman bila subuh tu ulun maraton. Perasaan ulun kalau bepikir cerdas, guru ngaji tu rata-rata wahini kada nang lawasnya, setengah jam rata-rata pian. Maraton kaina tuntung ngajian. Atau guru tu babacaan seminggu sekali aja, parai dulu. Pas guru babacaan, parai maraton dulu. Sehat penting, tapi kita penting sehat ya, nyaman hidup, tapi lebih penting lagi kita supaya selamat daripada api neraka. Jangan badan, jadi urus-urus supaya sehat, nah, beotot segala macam, sehat harus, bawa maraton, ngaji kada hendak. Ilmu jar Nabi imam amal, amal harus umpat kepada ilmu. Ujar Sayyid Al Habib Muhammad bin Alawi Al Maliki, ya, ilmu kada amal atil, sia-sia. Wal amal bila ilmin batil, baamal kada beilmu batil, batal. Tapi wal jam'u bainahuma hasil, mengumpulkan ilmu dan amal baru hasil. Ya. Kita kalau sembahyang berjamaah kada kawa kalau kada bapemimpin, ada imam. Kada boleh pian sembahyang usalli fardal subhi rak'ataini imaman lillahi ta'ala atau makmuman lillahi ta'ala. Sembahyang sorangan, tapi jadi imam. Ini di dalam kitab ulun tatamu Fathul Mu'in ada. Kalau orang sembahyang jadi surangan di muka lah, makmum kadada, beniat jadi imam, itu batal sembahyangnya, segap dianggap main-main tu. Padahal jadi imam tu niatnya sunat aja, tapi walaupun sunat bisa batal, Pak lah. Makmum dada di belakang jadi imam. Ulun masalah ini maka tacarii pian di dalam kitab, sebab ulun suah ceramah di daerah Inhil nih. Kada payah lah ulun padahkan kampungnya lih. Jadi sidin bakisah lawan ulun, aku nih kada. Ya, Pak Ustadz ya. Saya kalau sholat jadi imam, Pak, sembahyang sendirian pun Pak Ustadz ya, saya tetap jadi imam ya. Jadi ulun takajut ai. Ya. Memangnya mbah, nah tasambat mbah am, orang Jawa am. Tapi ulun kada nyambat orangnya lah, mudahan kada gibah kada. Tapi mbah jadi imam, makmumnya yakin mbah tidak ada. Kalau yakin kita bakal ada orang umpat di belakang, hadangi aku lah aja. Aku umpat berjamaah kena. Cuman imam ni kada sabaran, angkat takbirnya. Tapi yakin bakal ada umpat di belakang, kada apa-apa niat jadi imam. Tidak ada orang yang bakal umpati niat jadi imam. Jadi alasan sidin, ya, karena kata sidin di belakang kita ni ada malaikat ja, ada malaikat, ada jin ja. Mah julun ni mantap beliau ni, maimami malaikat, maimami jin. Ada apa-apa, ada apa-apa. Cuman ulun handak tahu, pian kaya itu, Mbah, di mana pian ngambil keterangan, di mana? Oh, Pak Ustadz, dak adalah keterangan di mana-mana. Saya menurut saya aja ya. Nah, ini nang kada kawa nih. Padahal nyata sekali, Mbah, kaya inilah kasus ini ulun cari dalam kitab tatamu, Pak. Kalau dak ada orang yang maumpati kita kena di belakang, kada boleh niat jadi dianggap main-main. Kan kada kawa lah. Ya. Yuk. Ilmu jar Nabi imam amal, amal umpat lawan yulhamuhus su'ada wa yuhramuhul asqiya. Orang-orang yang bahagia jar Nabi diilhamkan Tuhan handak dapat ilmu tu nya. Ha, nih. Mudahan kita termasuk lah. Orang-orang bahagia jar Nabi diilhamkan Tuhan inya. Walaupun umpamanya hujan labat, tatap inya datang ngaji. Ya. Walaupun awak lapah-lapah sedikit aja, kada bangat talapahnya, hanya pegal-pegal aja. Oh, malam nih pengajian, sayang tertinggal. Pian kalau tertinggal lah, jangankan kitab nang kandal tuh, kitab nang tipis saja, umpamanya kitab kita baca Asrarus Shalah, kita membaca kitab Mabadi Ilmu Fikih, kita membaca kitab Safinatun Najah, tipis kitabnya, pian bila terlewatkan itu bisa 10 tahun ke depan amun tatamu lagi. Ya. Amun tatamu lagi. Han. Rugi, hujan kada, apa kada. Ya. Sawat 10 orang gara-gara hari hujan lalu kada turunan, 10 orang kada anu, kada umpat belajar kan, padahal guru datang. Ya. Ya ni ulun ya tahadus bin ni'mah lah, syukur banar kami ngajian pian ngaji bab nikah. Pas bab nikah tu cerita masalah i'fafil usul. I'faf usul tu artinya apa namanya, memelihara orang tuha jangan sampai berbuat zina. Ada babnya dalam bab nikah tu, bab i'faf ngarannya. Amun kita beisi ayah, bapak-bapak lah, beisi mama kita bedahulu meninggal dunia. Ini kalau kada nikah ayah kita nih, bahaya, bisa talanggar, bisa tagawi yang diharam, maka anak wajib mengawinkan kuitan itu. Han, ada babnya dalam fikih, Pak. Amun sidin ndak ada duit bayar mahar, wajib anak mencariakan duitnya sagan bayar mahar. Ulun merasakan di ulun, alhamdulillah ulun hadir ngaji nih. Jakanya nih ulun kada umpat hari ini, kebila-bila kah lagi tatamu ngini han. Pak, rugi kalau kada umpat kita. Ya. Banyak di masalah dalam kitab-kitab tuh. Ya. Han. Jadi orang-orang celaka tu jar Nabi dihalanginya dapat ilmu tu, dihalangi. Ah, jangan kita usahakan, kita lawani kita. Yang orang bahagia dunia akhirat itu akan diilhamkan Tuhan dapat ilmu. Senada dengan hadis ini, ya, kun aliman, jadilah kamu jar Nabi orang alim, au muta'alliman, atau belajar. Kada kawa alim, belajar, au sami'an, atau badadangar. Hah? Jadi orang alim mun kawa, kada kawa belajar, kada kawa jua badada. Fala takun rabi'an jar Nabi, jangan kau jadi orang keempat. Alim kada, belajar kada handak, badadangar kulir. Nabi kata-katan fatahlika, celaka kau jar Nabi. Han, sama ai senada lawan hadis tadi. Nabi madahkan celaka. Kayapa kada calaka, apalah gawian kada pasnya semuanya lawan agama. Ya, kada ada nang pasnya. Becari kada tahu halal haram. Ya. Napa? Ilmunya kadada. Kenapa kadada? Ya, ada hendak mencari. Ya. Ya. Nah, ini bapak-bapak lah. Ya. Jangan dilewatkan waktu kita, mumpung ada kesempatan, guru masih ada, awak kita sehat, masih gunakan waktu belajar. Lagi pula belajar tuh nilai ibadahnya tinggi, nilai ibadahnya itu. Ya, lababun yata'allamuhur rajulu ahabbu ilayya min alfi rak'atin tatawuan. Satu bab ilmu, jar Nabi, yang dipelajari oleh seseorang, aku, kata Nabi, lebih senang daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Nah, sabab aja. Ya, apalagi dua tiga bab, apalagi tuntung sakitapan, apalagi bahaharianan. Talabul ilmi sa'atan khairun min qiyami lailah. Sesaat, sejam kita nuntut ilmu, jar Nabi, lebih baik daripada bangun semalaman beribadah. Han. Sehari, apa namanya, sejam. Wa talabul ilmi yauman khairun min siyami salasina yauman. Sehari nuntut ilmu lebih baik daripada puasa 3 bulan. Han. Nilai ibadah orang nuntut ilmu tadi. Nah, ini bapak-bapak, kita kembali. Jadi Tuhan banyak memberi kita nikmat lah. Nah, banyak memberi kita nikmat. Mudahan kita bisa menggunakan nikmat yang dijulungi Tuhan tadi. Apa aja bentuk nikmat itu? Terutama tadi nikmat sehat, nikmat umur panjang. Nih. Ya. Kembali kita lanjutkan. Nah. Separuh kerajaan, kata Khalifah Harun Ar-Rasyid, aku wani membayar dengan segelas air. Kaina air ini kita minum, nah, kada hingkat keluar, handak bekamih kada kawa. Handak bekamih kada kawa ngeluarkan banyu nih. Ujar Harun Ar-Rasyid, amun ada doktor yang bisa mengeluarkan banyu yang kuminum secangkir ini, aku wani bayar separuh kerajaan pulang. Subhanallah, Pak. Secangkir banyu habis kerajaan. Begitulah Tuhan beri kita nikmat luar biasa. Ya. Fa in kunta bin ni'mah fa muqtadal haqqi minka asyukru. Ujar Imam Abul Abbas Al-Mursi, amun ikam tergolong orang yang dapat nikmat, maka tuntutan yang benar kepada kamu tidak ada lain kecuali nikmat itu disyukuri. Tidak ada lain lagi. Mun kita dapat nikmat, yang tepat kita menyikapi nikmat itu bersyukur tuh, Bang. Man u'tiya syukra lam yumna'il mazida. Siapa yang bersyukur, kada dicegah inya untuk mendapat tambahan nikmat lainnya. Syukur itu kalau bahasa kita lah terima kasih. Makna syukur itu adalah sarful abdi jami'a ma an'amallahu bihi fima khuliqa li ajlihi. Arti syukur, pengertian syukur, ta'rif syukur adalah menggunakan nikmat yang diberi Tuhan kepadanya, digunakan kepada sesuatu yang disuruh Tuhan. Jadi kalau kita gunakan sehat badan, panjang umur, beribadah, berarti kita syukur lawan nikmat sehat, panjang umur. Pian diberikan kelebihan rezeki, ada rezeki, pian beri nafkah istri dan anak. Karena kita bila babini wajib ngasih nafkah bini, bila baanak wajib kita ngasih nafkah anak. Pian bacari handak nafkahi bini, nafkahi anak, itu berarti bersyukur diberi Tuhan rezeki. Kena bila bersyukur, Tuhan nambahi. Ha. Amun banyak beisi duit, kalau di dalam bab zakat tuh sampai nisabnya, kada boleh kada ngeluarkan Zakat. Nah, berarti duit yang banyak diberi Tuhan, ada hak orang di sana, mungkin orang fakir, mungkin orang miskin, mungkin sabilillah dan lain sebagainya. Berarti yang duit banyak mengeluarkan zakat, berarti bersyukur atas rezeki yang diberikan Allah. Labih lagi Tuhan barii. Nah, labih sagan napakah. Alhamdulillah, zakatnya udah dikeluarkan jua. Labih, bapak-bapak, diitung-itung, diitung-itung, duit nih cukup sagan naik haji. Nah, cukup naik haji, bawa duit naik haji. Kada boleh pamalar handak ngeluarkan nafakah wajib, zakat, naik haji. Sayangnya duit, napa pang jar, haji ha aja. Haji itu rukun Islam, bapak-bapak lah. Iyalah rukun Islam. Rukun Islam ada lima. Iya kah? Pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua, mendirikan sembahyang. Yang ketiga, mengeluarkan zakat. Keempat, puasa bulan Ramadan. Yang kelima, naik, ada kalau ya. Cuman ada jua orang madahkan rukun Islam anam, yang kelima naik haji jar, yang keenam turun haji jar. Tapi kira-kira begegayaan aja lah, kalau nambahi rukun iman kada boleh. Rukun Islam. Rukun Islam tuh anam jar, yang kelima naik haji, yang keenam turun ha. Ya. Ya. Habib Abdullah Ba'alawi Al-Haddad di dalam kitab An-Nasaihud Diniyah, jar sidin, "Wala yambaghi lil mu'min ayyata'akhkhara wa yatakasala." Ya. Kada ingat ulun sambungannya. Kayak ini aja nah. Kurang lebih begini. Ujar Habib Abdullah Ba'alawi Al-Haddad di dalam kitab Nasaihud Diniyah, kada sapantasnya orang beriman tu menunda-nunda pergi haji. Kada patut. Lah. Kada patut orang beriman yang sudah mampu menunda haji. Imbah itu malas-malas aja, haji aja. Pakai aja kupiah hati, kupiah haji sama ai, kupiah hajinya sama. Haji kada. Haji wajib. Wa yata'azzara bi a'zarin, macam-macam alasan. Ya. Napa dah hendak naik haji? Anu ja, awak anum masih, kalau kada kawa jaga kupiah haji. Ini asli mun kaini alasan salah banget ya. Kena aja mun sudah bahaji kada kawa lagi duduk latuk-latuk di atas meja. Kayanya dah hendak berubah, bapak-bapak lah. Aturannya berharap lah imbah haji itu ada berubah. Daripada kada berubah, baik peraya aja. Wah, ini kaliru banget, makanya batakun lawan guru. Ya. Ada yang pulang anu, bapak-bapak lah, dipadahi malah guru dicaramahinya. Kan ustadz ja naik haji tu panggilan ja. Mun kadada panggilan, biar duit banyak ha, kaya apa naik haji? Han, arau ustadz dipadahinya. Panggilan. Sudah Tuhan manggil kau, cuman ikam kada hiran. Kada hiran. Ya. Ada lagi, amun dijual kabun kena bulik dari Makkah, napa lagi yang dimakan ya? Han, Pak. Padahal awak lahir dulu dada bawa napa-napa, makan ha. Tu urang higa rumah kita, bekabun kada, apa kada, makan. Dan itu kada bujur kalau itu alasannya. Ya, Pak lah. Inya yang haji ni nang kada wajib dijual cuman rumah tempat tinggal kita aja. Itu gin rumah tu yang layak. Kalau lain, bapak-bapak, harta, ada harta amun dijual cukup naik haji, wajib harta tu dijual, salain rumah kita yang layak kita tempati. Amun kada layak, Pak, maulah rumah, mohon maaf, balebih-lebihan maulah rumah. Awak pejabat negara kada, menteri kada, urang biasa maulah rumah miliaran, bapak-bapak. Kada layak. Mungkinlah kalau kita, apa nih, kita angka-angkakan rumah sampai 2-3 miliar. Ya, rumah semiliar. Aturannya mudil-mudil kaya awak tu rumah lah 500 juta sadang ai. Itu, Pak, kalau kada layak, wajib rumah nang kada layak tu dijual, diganti lawan yang layak, ada duitnya sagan naik ha. Kai Itap kitu madah kan? Kaitu madah kan? Ya. Lah. Jadi kata Habib Abdullah Ba'alawi lah, dan kada pantas haji itu ditunda tun, malas-malas kada tunta. Ya. Karena kata beliau, la'allal mauta yanzilu bi, bisa jadi mati datang secara mendadak. Kalau mati atau kada mati, kemampuannya hilang, duitnya habis. Bangkrut inya. Orang bapak-bapak kalau duitnya cukup naik haji, kada nau naik haji. Sakalinya beriring waktu bapak-bapak, habis hartanya, kewajiban haji tetap masih ada dalam tanggungannya. Kada sama lawan orang nang kadada beduit sama sekali. Itu, Pak. Ya. Orang kalau ada membarii kita duit, Pak lah, membarii kita duit sagan naik haji, kada wajib maambilnya. Sekali lagi, amun ada orang bahadiah lawan kita sagan naik haji, kada wajib menerimanya. Kecuali wajib menerima amun inya suah wajib haji, tapi hartanya habis, bangkrut wahini, pas ada orang bahadiah, wajib inya menerima pemberian orang itu. Nih, jangan beulah ala-alasan. Man malaka zadan wa rahilatan wa lam yazhab ilal hajj falyamut ala ayyi halin sya'a yahudiyan au nasraniya. Siapa, jar Nabi, memiliki bekal cukup sudah, ada kendaraan, alhasil inya tergolong orang mampu, kada mau bahaji, silahkan, jar Nabi, mati inya. Memilih apakah dia memilih Yahudi atau Nasrani. Silahkan, jar Nabi, inya mati dalam keadaan apa jua pun, Yahudi atau Nasra. Adakah pilihan kita, Pak? Kadada pilihan kita yang dua nih. Kita hendak mati, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Syekh Nawawi Banten mengomentari hadis ini, jar sidin, "Fatarikul hajj min ghairi uzrin yukhsya alaihi su'ul khatimah." Kalau orang kada mau bahaji padahal kadada uzur, dikhawatirkan matinya su'ul khatimah. Kita bersyukur Tuhan beri duit tu. Nah, Pak ni syukur tadi. Kalaupun masih tersisa rezeki itu yang wajib sudah terselesaikan semua, nah, ayuha lagi. Nah, langgar kada tuntung, surau kada tuntung, Pak lah. Ini dilihat cat lain, apa lain. Ya, 3 tahun pelamiran aja. Ada duit, Pak. Yuk ke situ. Sagan makan cukup aja. Ya. 2-3 tahun dah palapun kada tapasang-pasang. Ya, Pak. Duit ada. Ya, duit ada. Kena pian lah, masjid ini kena hari kiamat inya datang inya. Datang inya. Datang maapa inya? Memberi pertolongan lawan ahli masjid. Hah, yu'ta bil masajidi yaumal qiyamah al mukallalati bid durari wal yaqut fatasyfa'u li ahliha. Hari kiamat nanti masjid didatangkan oleh Allah Ta'ala. Masjid itu dihiasi dengan mutiara-mutiara, batu yakut yang indah-indah. Dia akan memberikan pertolongan kepada ahlinya. Nah, orang yang memakmurkan masjid, nyumbangkan harta untuk masjid, suka memperhatikan masjid, syiar agama lewat masjid inya, ya, aktif berjamaah, jamaah. Kaina, Pak, kita handak nyambarang di sirat itu, di siratal mustaqim, kita percaya ini yang membawa berita Nabi kita bahwa di akhirat kena ada siratal mustaqim yang membentang di atas lembah api neraka jahanam, yang kecil daripada rambut, tajam daripada, semuanya wajib menyeberang di situ. Orang yang menyeberang itu macam-macam bentuk sesuai dengan amalnya. Ada yang menyeberang kaya kilat menyambar, tup, sampai ke seberang sana. Ada yang nyambarang kaya kuda berlari. Ada kaya orang bajalan batis biasa. Ada jua pian nang bajalan merangkak mana begamat bila sampainya. Maka ja 1000 tahun panjangnya perjalanan sesuai dengan amalnya. Ada pulang nang kada wani manyabarang, ngaku badahulu, Pak. Jelas tagugur aku, dah ada harapan lagi ja. Nah, tatkala itu datang masjid surau umpamanya Nurul Haq umpamanya ngarannya. Oh, kapal KM Nurul Haq. Ya. Nurul Haq. Cuman orang pada waktu itu asing-asingnya sudah mengikuti tiket, Pak. Berjualan tiket kadada. Tidak ada lagi, tiket sudah mengikuti masing mah. Maka kada betiket kada kawa masuk. Ya. Ulun suah ceramah di kampung. Ya, panitia lambat banget nukarakan tiket. Ulun nak nukar tiket ai. Sekali panitia malah, "Ustaz, Ustaz, ngapa ke situ ja?" San ulun orang jual tiket, sekali orang jual kupon putih. Orang bejudi di situ jualannya terang-terangan banget. Aduh, Pak lah. Hati-hati wahini lah, jar urang ja. Wahini dalam kalambu bisa, dalam kalambu bisa main judi ja. Ngarannya judi online ja. Ya. Tu mangga-mangga di hadapan rumah tu hati-hati bisa mati tu. Turihnya mangga urang, sekalinya cari nomor di pohon mangga. Mana ada nomor? Ya. Syukur kita, subhanallah. Ya. Nikmat yang diberi Tuhan ni, bapak-bapak, paling besar nikmat. Ya. Paling besar nikmat diutusnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jar Abu Syamah, wajar kalau kita memperingati hari lahir Nabi itu kita gembira-gembira, Pak. Bekumpul ramai-ramai kita, ya. Ada duit kita sumbangkan, sagan apa nih? Sagan makanan, memperingati maulid Nabi. Cari baju yang paling bagus, sagan tulak urang mulutan. Ya, Pak? Ha, mun ada minyak wangi, baminyak wangi. Karena disuruh baminyak wangi, pakaian yang indah-indah dipakai. Tajammala wa ta'attara. Ya. Ya, makanan bila perlu, bapak-bapak, seikung dua bungkus bila perlu. Ya. Mun duitnya apa-apa, Bang. Ya. Makani urang nih, Pak, ganal pahalanya, apalagi nyaman nih. Ya. Man lazzaza akhah bima yustaha kataballahu lahu alfa alfi hasanatin wa maha anhu alfa alfi sayyiatin wa rafa'a lahu alfa alfi darajatin. Siapa yang menyamani orang makan, jar Nabi, melezatkan orang makan dengan keinginan orang makan tuh dinyamani, maka Allah Ta'ala menulis, ditulis baginya 1000.000 kebaikan. Itu sejuta kebaikan tuh, Pak, yang memberi makan orang tuh. Ya. Mun parut lapar, Pak, iwak karing gin nyaman. Ya, nyaman. Senang orang. Ya. Dah boleh kita mikir-mikir. Ya, berapa pulang ja, beras habis sakilo pulang. Masaki tamu. Ya. Dah boleh, Pak. Dan tamu bila datang ke rumah kita, kada boleh kita ditakuni. Amun kita nakuni, itu termasuk tuan rumah yang kada punya adab. Handak makanan kah? Kada perlu. Kalau ada tamu, surungi makan. Bila urang kada makan, kena simpuni. Jangan ditakuni. Ya, sudah kah makanan jar? Balum makanan gin urang kada purun bapadah. Kadang-kadang pala kada pacaya kita nih. Padahal yang madahakan Nabi, "Idza dakhalat dhaifu alal qaum dakhala birizqih, wa idza kharaja kharaja bimaghfirati zunubihim." Tamulah datang ke kampung kita atau masuk ke rumah kita. Itu jar Nabi, inya masuk ke kampung kita, masuk ke rumah kita, membawa rezekinya tuh sebenarnya. Walaupun belimbai tangannya. Han, untungnya, Pak. Jadi amalan murah rezeki itu di antaranya rancak-rancak beri tamu makan. Wa idza kharaja kharaja bimaghfirati zunubihim. Kaina bila tamu kita tuh keluar, bapak-bapak, itu maampuni orang rumah, maampuni orang kampung. Tapi sesuai ya, nak dapat pahala supaya murah rezeki, dapat ampunan Tuhan. Tamu dihormati. Ini sampai tamu bepadah nak umpat nginum. Handak dapat pahala dihapuskan dosa, ada harapan. Ya, Pak. Nah, itu. Al-baitu la yadkhuluhu dhaifu la tadkhuluhul malaikatu. Rumah nang bekancingan tarus. Kada bekancingan tarus kada. Rumah nang kada suah dimasuki tamu, la tadkhuluhul malaikah, malaikat kada hendak masuk ke rumah itu. Saitan yang suka masuk ke rumah tu. Walaupun nya bakancingan, kaisan bisa inya melompat. Ya. Apalagi tamu orang alim, orang saleh, apalagi tamu tu keluarga kita pulang. Bah, tu tambah lagi pian. Kada usah keluarga, kada payah orang alim, kada payah tamu tu datang batahlil, baca Yasin, baca maulid. Biasa haja tamu tu basilaturahmi, kita barii makan bapahala. Apalagi tamu datang baca Yasin, baca tahlil, baca manakib di rumah, bah, itu jauh lebih lagi disuruh kita menghargai tamu itu. Ya. Kada ikhlas ja bila betamu tu handak cari makan ja. Mana ada urang handak cari makan? Ya, awak pamalar. Ya. Iya. Bapak-bapak hadirin para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak banget Tuhan memberi kita nikmat, bapak-bapak lah. Jadi syukuri nikmat, ke mana nyukurnya? Digunakan sesuai apa yang diperintah oleh Allah. Apa nikmat yang terbesar? Sekali lagi, yang paling besar wujudnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mungkin ulun bolehlah mengatakan, kada boleh kada mulutan kita. Kaya apa? Kada boleh kada maulid, tapi bukan berarti haram kada lah. Ya. Kita, Pak, dah handak lalu membalas jasa. Bila perlu, bapak-bapak, setiap seminggu sekali, bila perlu semalam, tiap malam baca salawat. Cuman mun tiap malam mungkin uyuh jua beri makan orang lah. Nah, mun yang tiap malam awak haja, mun kada bamamakanan awak haja, mun maundang orang hanya bamamakanan. Ya. Salawat, subhanallah, banyak-banyak baca salawat. Kaya apa nasib kita kalau Nabi kadada tuh? Ini nikmat yang terbesar. Ya. Lagi pula bapak-bapak lah, kita kalau membesarkan hari lahir Nabi, ujar Abu Bakar, sedirham harta yang kita sumbangkan itu faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillah. Sama kita menafkahkan satu gunung daripada emas untuk sabilil, sedirham aja bapak-bapak lah. Sayyidina Ali katakan, "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman." Kalau membesarkan hari lahir Nabi, kada mati inya kecuali mati membawa, mudahan kita mati di iman berataan. Amin. Han, Pak. "Wa man azzama maulidi," ini Nabi kita berucap, Siapa yang membesarkan hari lahirku, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, aku akan nolongi inya kena hari kiamat. Pertolongan Nabi itu ada beberapa macam. Satu di antaranya, Pak, ya, syafaatu sallallahu alaihi wasallam fi jama'atin istahaqqun nar, tapi fala yadkhulunaha bal yadkhulunal jannah. Hadhihi syafa'ah mukhtassatun bihi sallallahu alaihi wasallam. Pertolongan Nabi itu nanti satu di antaranya diberikan kepada satu golongan, mereka itu mestinya masuk neraka, tapi kada jadi masuk neraka, bahkan diubah, bepindah masuk surga karena dapat pembelaan daripada Nabi. Kada pengenkah kita yang ini? Subhanallah. Syafaat yang ini, bapak-bapak, khusus Nabi kita aja yang kawa, yang lain kada kawa. Yang mestinya masuk neraka berubah jadi masuk surga, ini Nabi aja yang kawa. Selain daripada Nabi kada kawa. Ya. Ada lagi yang kawa yang lain, kaya ulama, kaya wali. Wa min syafaatihi syafaatu sallallahu alaihi wasallam fi jama'atin dakhalun nar fayukhrajuna minha. Ada lagi syafaat itu pertolongan Nabi nanti itu diberikan kepada satu golongan, mereka sudah masuk ke dalam neraka, tapi dapat syafaat Nabi, dikeluarkan dari neraka, masuk ke dalam, cuman sampat termasuk sudah merasai sudah api neraka, tapi lumayan jua kan takaluar. Kalau yang tadi memang mantap tuh, kada sempat merasa dapat pertolongan Nabi, kada jadi masuk. Nah, kalau ini sempat masuk nih, tapi dapat syafaat Nabi, keluar dari neraka. Hadhihi syafa'ah ghairu mukhtassatin bihi sallallahu alaihi wasallam. Syafaat nang nomor dua ini kada khusus lawan Nabi, bal takunu li ghairihi aidan. Bisa yang lain, bisa minal auliya wal ulama was syuhada wal anbiya. Ini yang nomor dua nih, Pak, orang masuk neraka takeluar, bisa ditolong Nabi, bisa ditolong para wali, bisa ditolong para ulama, bisa ditolong oleh orang-orang mati syahid. Mudahan yang kita gawi, kita laksanakan pada malam hari ini, panitia terutama yang memandu, tentu dengan pengorbanan panitia sudah beberapa hari kita, alhamdulillah, datangan kita membesarkan hari lahir Nabi. Mudahan apa yang kita lakukan diterima Tuhan semuanya. Amin ya rabbal alamin. Mudahan kita dapat syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Yuk, salawatan kita dulu yuk. Sallallahu. yang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Segala kesalahan dan kekhilafan ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Ustaz. Allahumma salli. Terima kasih, sama-sama.